Nexpo fookus linnaruumi transpordi lahendustel. Nelja päeva jooksul üle 40 tunni kaasa haaravat programmi, näitusalal 80 eksponenti, mis juhivad rohelisema tuleviku suunas. Ettevõtteid nii Eestist, Itaaliast, Saksamaalt ning Lõuna-Koreast. Suvaliselt parkivad autod takistavad päästjate ligipääsu elamutele. Kokku tehti 9 hoiatustrahvi ning jagati 135 infolehte. Tere õhtust, kolmapäev, 8. november, eetris Tallinna uudised. Eesti on tuntud rohetehnoloogia riigina. Et oma arengut suuremale üldsusele näidata, toimub järgmisel nädalal Tallinnas rohetehnoloogia suurüritus Nexpo, mis toob meie pealinna rahvusvahelise seltskonna. Nädala fookuses on linna ruumi transpordi lahendused. Meie siin Tallinnas oleme üsna tuttavad isesõitvate busside, elektritõukerataste, jagamismajanduse ja teiste taoliste rohetehnoloogia ideest kantud nähtustega. Ent see pole kaugeltki mitte nii igal pool. Et oma rohetehnoloogiat laiemale publikule tutvustada ning siin ka erinevaid turuosalisi kokku viia, toimub 13.–17. novembrini Tallinnas meie ajaloo suurim rohetehnoloogiate mess Nexpo Tallinn. Eestil üldiselt on ambitsioon olla maailmakaardil rohetehnoloogiale avatud paigana, et Eestit seostataks rohetehnoloogia riigina, nii nagu me juba digiriigina üsna tuntud oleme, et selliste suurte ürituste najal selline kuulsus saabki kasvada. Suurüritus toob pealinna muljetavaldava rahvusvahelise seltskonna, innovaatiliste ettevõtete esindajad, teadlased, visionäärid ning investorid. Fookuses on linnaruumi transpordi lahendused. On elektritõukse, on isesõitev buss, on erinevad lahendused elektriautode laadimiseks, igasugused tuleviku energia lahendused selles võtmes, kuidas energiat koguda ja kuidas energiat salvestada. Kuigi kokku tuleb hulgaliselt rahvusvahelisi valdkonna eksperte, on Nexpo üks soov viia rohetehnoloogiat tava inimesele lähemale. Seega sisaldub programm põnevaid debatte ja inspireerivaid arutelusid. Seal on maailma tuntud visionäärid rääkimas rohetehnoloogia arengust ja ka oponeerimas, et kas rohetehnoloogia on üldse ikka see asi, mida peaks nii kiiresti edasi arendama. Rohetehnoloogia nädala kohta leiab rohkem teavet interneti aadressilt nexpotallinn.com. Haridus- ja teadusministeeriumi arvates ei ole reedese õpetajate streigi korraldamiseks õiguslikku alust. Ministeerium aga ei keela ega piira streigi korraldamist ega karista streigist osavõtjaid, vaid kutsub taas hoopis osapooled läbirääkimistele. Kohtumine toimub Tartu ministeeriumi hoones reedel kell 2 päeval. Sellegi poolest toimub ka streik ning sellest osavõtjate arv aina kasvab. Haridusministeeriumi väide, et reedel plaanitav õpetajate hoiatustreik on ebaseaduslik, õpetajate seas kõhklust ei ole külvanud. Vastupidi, Eesti Haridustöötajate Liidu esimees Reemo Voltri sõnul on streikivaid õpetajaid hoopis juurde tulnud. Me andsime adekvaatse vastuse, et see on vale info, tegelikult on kõik seaduslik. Kahjuks Haridusministeerium läks sellist vale info levitamise teed, ilmselt selleks, et siis päris probleemidelt tähelepanu juhtida kõrvale. Tundub, et ikkagi valitsus eesotsas peaministriga ei saa aru, kui suures kriisis me praegu juba oleme õpetajaskonnaga. Kui ikkagi valitsus vahepeal mingid mõistlike ettepanekutega ei tule reedel laua taha, no siis me oleme sunnitud ka järgmiste sammudeks ettevalmistusi tegema, ehk siis pikemaajalisest reisist rääkima. Valitsuse praegune otsus on tõsta palkade alammäära 1,77%. Eesti Haridustöötajate Liit soovib, et seda tõstetakse aga vähemalt 8%. Pilgulinna gümnaasiumi direktor Tõnu Piiburi sõnul võtavad nende kooli õpetajad täie kollektiiviga reedel hoiatustreigist osa. Ta tõdeb, et probleem ei ole mitte ainult palgas, vaid kooli korralduslikus süsteemis laiemalt. Ehk me ei ole Eestis arvestanud sellega, kui palju meil on õpetajaid olemas ja kui suur on see tegelik kooliprogrammide maht. Riik tegelikult on meil ju ikkagi nagu üks pere. Me oleme kõik siin üks rahvas koos ja me peaksime vaatama enda asjadele otsa, et kui me ei suuda nüüd 8% tõsta, siis vähendame töö hulka. Ja nõndamoodi see tegelik summa ju suurenebki ja pinge väheneb. Hoiatustreik toimub reedel koolides kella 9.10 ning lasteaedades kella 8.9 hommikul.
Tallinna haridusasutustes koordineeritakse õppetööd õpilaste heaolu arvesse võttes. Meie asutused on kaasanud ka lapsevanemaid, et kes läheb matemaatikatundi andma, kes teeb lastega võimlemist. Osa koole on otsustanud anda iseseisvat tööd, korraldanud distantsõpet või e-õppepäeva. Me ei poolda seda streiki, aga me oleme solidaarsed oma õpetajatega. Me toetame seda, et ühiskondlikul tasandil tuleb sellele tähelepanu juhtida. Mis ühendab Ülemiste keskust, Musumäge, Vabaduse väljakut ja Kanuti parki? Noorte seas on just need ühed populaarsemad ajaveetmispaigad. Noorte kambad linnaruumis on aastaringne nähtus. Tallinnas toimuvad aga need kogunemised mobiilsete noorsootöötajate seltsis. On argipäeva õhtu Musumäel Tallinnas. Olenemata sombusest ilmast veedavad pargis aega mitmed noorte kambad. Milliste tegevuste saatel õhtu hämaruses aega mööda saadetakse? Kui lähejama, viselimise, Linn ei ole võtnud eesmärgiks noorte kogunemisi laiali ajada. Lihtsalt jälgitakse, et kambad kedagi ei häiriks ega näiteks meelemürkepruukides ei kahjustaks noored ka ise ennast. Siin kohal on oluline roll mobiilsetel noorsootöötajatel, kes igal õhtul külastavad populaarsemaid kogunemiskohti ning paljude noortega on neil loodud juba ka usalduslik kontakt. Вот, а на каникулах, подожди, ты ходила на бильярд, а вы ходили? Он нас, получается, с Артёмом пригласил, но забыл меня добавить. Да ладно. Ты подстригся? Покажи. Вау, прикольно. Вау, такие модные. У меня вообще вчера шикарный день был. Eesmärk on selliste vestluste käigus informeerida noori erinevatest võimalustest, mis neile moel või teisel võiksid kasu tuua. On see näiteks siis eesootav rahatarkuse töötuba noortekeskuses või hoopiski mõni toetus. Tihti peale need noored ei tea nendest võimalustest, mis Tallinn pakub noorsootöövaldkonnas, sotsiaaltöövaldkonnas, tööturu võimalused või vaimse tervise võimalused. Ja me oleme need inimesed, kes räägivad nendele, mis nagu Tallinn või riik pakuvad rohkem. Sellise silla loomine on korduvalt pakkunud tuge ka probleemsetele noortele, kelleni muul juhul oleks abi jõudnud tõenäoliselt liiga hilja. Päästjad, kiirabi ja muupo kontrollisid Tallinnas, kui hästi saavad kiirabi ja päästeautod majade juurde. Selgus, et parkivate autode vahelt polnud kerge sõita ja mõnes kohas tuli valida teine teekond. Tallinnas hinnati nädal aega kiirabi ja päästautude ligipääsemist elumajadele. 7 päeva jooksul kontrolliti erinevates piirkondades ligipääsetavust just õhtusel ajal, mil inimesed on juba kodudes. Liiga palju on neid kohti, kus suurel päästautol tuli pugeda kahele poole pargitud sõidukite rivide vahelt. Manöövrdamise käigus kaotati väärtuslikke minuteid. Mitmel korral tuli operatiivautol aga tagurdada ning valida pikem teekond. Olukord ei ole kõige parem, et inimesed on parkinud oma autosid küll üsna hooletult vahel ka liiklusseadust rikkudes ja see tähendab seda, et elupääste võimekus kiirabi ja päästeautode näol tihti lugu, kas ei jõua üldse inimesteni või on oluliselt raskendatud. Kiirabi auto on oluliselt väiksem oma gabariitidelt ja tema juurde pääsevus ongi parem, aga kuna ka neil on vahel probleeme, siis nemad osalesid aktsioonis. Aga jah, loomulikult, et päästeauto on oluliselt suurem ja päästeautode ligipääs magalates parkivate sõidukite vahel on oluliselt raskem. Inimeste teadlikkust tõsteti kahel moel. Jagati autojuhtidele vastavaid flyereid ja tehti ka trahvi neile, kes liiklusseadust suisa eirasid. Kokku trahviti nädalaga 9 inimest, flyeri said 135 autojuhti. Me loodame, et inimesed teadvustavad seda probleemi, sest et mine ei tea, kunagi on sul endal abi vaja ja kui see abi ilineb, siis on see nii-öelda nagu karmaefekt sinu kallal. Kontrollid toimusid 30. oktoobrist 7. novembrini igal tööpäeval kella 22. kuni südaööni. Päästeauto või kiirabi puhul on oluline abivajajani jõudmise kiirus. Iga lisaminutiga võib hoone olla juba lausleekides või elustamist vajav inimene surnud. Männiku lasteaed sai nurgakivi vanast
1963. aastal ehitatud hoonest ei ole midagi alles jäänud. Vana maja vajas renoveerimist ja nüüd jääb vaid üle oodata ehitajate järel. Kas te teate, kes Eesti peaministritest on käinud lapsena Männiku lasteaias? Mõelge seni, kuni ma uuenevast lasteaiast räägin. Uus lasteaed tuleb 10-rühmaline. Siia ehitatakse nii bassein kui laululava. Unistuste lasteaed tuleb meil. Me saame 10-rühmaliseks hooneks ja meie kõige suurem uhkus Nõmme piirkonnas on, et me saame esimeseks basseiniga lasteaiaks. Meil tuleb keskkonnasõbralik, energiasäästlik ja väga mitmekülgsete võimalustega lasteaia hoone. Projekteerijad uurisid muidugi ka õpetajatelt, millist lasteaeda nad soovivad. Praegu on Männiku lapsed üle linna neljas lasteaias. Tallinnas on hetkel töös nelja lasteaia ehitamine ja Männiku loodetakse valmis saada järgmiseks sügiseks. Me neid aastas kuskil 4-5 tükki ikka suudame teha ja kui me mõtleme ka sellele, et ega see ühtipidi pole odav lõbu, näiteks see lasteaed siin Männikul maksab oma 10 miljonit eurot. Männiku lasteaed on isenesest suur lasteaed ja siin on 10 rühma, üle 2000 ruutmeetri on laste käsutuses ja loomulikult, mis annab sellele lasteaiale ka sellise erilise aksendi, on loomulikult bassein. Aga nüüd lõigu alguses kõlanud küsimuse juurde. Peaminister, kes käis Männiku lasteaias, oli ka Tallinna linnapea Jüri Ratas. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb homme kuni 9 kraadi sooja. Vaatame üle ka Tallinna ilmateate. Öösel vastu neljapäeva pilves ilm, ajuti sajab vihma, võib tekkida udu. Õhutemperatuur öösel +3 kuni +5 kraadi päeval, pilves ilm, ajuti sajab vihma, õhutemperatuur neljapäeval +6 kuni +8 kraadi. Öösel vastu reedet pilves ilm, pärast keskööd hakkab vihma sadama. Puhub lõuna ja kagutuul puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel +3 kuni +5 kraadi päeval. Pilves selgimistega ilm enne lõunal sajab vihma. Puhub lõuna ja kagutuul puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhtul nõrgeneb. Õhutemperatuur reedel +6 kuni +7 kraadi. Öösel vastu laupäeva pilves selgimistega ilm võib sadada vähest vihma, puhub lõunakaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel +2 kuni +4 kraadi päeval, pilves selgimistega ilm võib sadada vähest vihma. Õhutemperatuur laupäeval +4 kuni +6 kraadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul.